Kan lo ngaihtuah ṭhin khawp che asin, i pa nen phei chuan kan lo lusun awm tawh asin. E, Mami, lo la dam a ni maw? Ka nu, pate damna ah. Chuvangin ka nu tan hian ka taksa rinawmna te chu pe in, a tan chauh a nung turin ka lo inpe ta. Chuvangin tunah pawh hian a kalna apianga kal turin ka lo intiam ta a ni. Ka nu, rem min tihpui ula, ka silhpuan tlem azawng min kentir rawh u. Mami, hei hi maw a ni ti, hara, hampan khai a tupa. Nu leh pa pawh nei lo, an putu a awm rethei si. Lehkha pawh thiam lo nena in inneih ka phal hlak lo. Mami, Martul ka ngaihtuah vang vek a nih hi. Nang mihring pa, i zak thei la nge? Ka fanute ka rawn zui a tei ti kha lam chhuak ngal rawh. Ka hmu phak ka hawm chu. Hmangaihtu pawh i hmuh zawh lo kha. I pu ke bai a zawm tur hian ka fanu hi ka phal lo. Chhuak rawh, chhuak rawh, chhuak rawh. Kibang i khen mai. La kiang a za tam thim thu ka hun sut lai khan, lunggual a za lai leng di maleh tu a chuai tai. Ana, ana, kibang i khen mai. Nang ka kinepna pa khoi le ka muanna pen, tuna pul tai la pa khoi kei dingin a chuai tai. Ana, ana, kibang i khen mai. Nang ka lungsiat, bil diak in aw ngai mêl hoi, a nai gi. Bang lei khen hi a na, a na. Di bang i khen mai. E Lala, hung lut ta. Ding di la. Kiki, ding di chan ka va chia leh, a nu nei bawlna chu ka chak chak ma ma zing. Bang a ti maw? Ding di, a nop lo san san in a nu tiang a hen tâk ding ta. Kei le in mai lam in ei sawm pua. A bang hileh, keima in hung ot kik lam in ka chia phot mai ka ti. Bang a hem ti, ding di tawh ka kimutuana um ai le, zia khop chia ei le ti. Chia ka chia phot ing ka. A la hung ai te. Lala, zia ka sum hi chawi inla, lampi tuipal ah haksatna la tuak khâk leh la kivenna ding. A ngai puai, ngai puai, sum a poimaw puai. Chawi in, chawi in hi. La chia thei ah Ngun tawh la kimutua uh ahileh, a dam nai hun tin aw. Chia mai ing ka, ka kipak. Dam tak in aw. Mangpha. Mamte, ngun tak in lang ngai ka ti. Ka fanu neichhun i ni a, i makhua tur ka ngaih vang vek a nih hi. I pasal tur a ka lo thlang chu IAS vang ngat a ni. I retheih ngailona tur a ni. Tuna Lala nen in hmingchhiatnate chu hmingchhiatna hlen a tling lo. Ka nu, min duhsakna chu ka lawm e. Mahse, keima ah hian Lala chhinchhiahna chu nghet tak in a um. Chu chu tun aṭanga reilote a lo lang tawh ang. Chuvangin ka nu, tuma hi beisei thei ka ni lo. Mate, chu chu kholkhanpui thlâk a ni hauh lo. Doctor kan rawn anga, rang tak in an paih mai dawn a lo. Ka nu, ka tân a thil ṭha tur min hrilhte kha ka lawm a. Amaherawhchu, ka nunna tichhiat tumtu kut a ta, min chhanchhuaktu a ṭang a, ka pai lai nausen erawh hi chu tihthlâk ka duh lo. Chuvangin, inchhung tibuaitu ka nih ai chuan, ka nih nih ni turin in ka lo chhuahsan zawk ta mai a ni. lo maw? Di mu ding di lo. Ai, ven ding di. Ding di la ding a. Ha, hung pui, hung pui. Ka hun hawl, ka hun mu tai maw. Ka pistol hung pia. Tuni hi la hinna a bei ni hi ding ahi. Ei pui boss, thasâng in jail in koi tin la lâk i man thei ding ahi. Good idea, zia chu le a dik hi maw. A di. Hun pui, che tiu. Gari hun siam u. Aw, zia nu ahi, Lala tawh Zammang nu kha. Kei doi dan in, Lala i mat masiau hi, zia nu hi jail in kikoi hen lang, interrogation kibawl zel hen lang, Lala hi mat ahi phat leh, ama nu hi kithadok. Good idea. Good idea. Hiang a pat thil um dan a kisui khe dia, Lala le a kiman phat le. Constable, hiang nu, handcuff bun sak unla, custody ah ana koi un. A le aw si, a pha, zan le sawt ta, chiang ka. Thil zosia nang khut ah ka ngansia ziang ahi aw. Hoi tak chan le bawlpiak uh ngaina ka chi. Sipaite hung e! गोली चलाओ, गोली चलाओ, गोली चलाओ। Bang thu he, kul a kimupi nuam he? Dingdi ka mu nuam ahi, sapa kiang ah permission lei va dot piak thei diam? A lawm ah, va gen ing ka. Sir, numei khat in Dingdi ka kimupi nuam hi a ti, ka hung sawl diam? Aw, hung sawl la. May I come in, sir? Come in, come in. Come, come. Koi na kimupi nuam a? Sir, Dingdi tawh lei kimutuasak thei diam? Eh, nang Burma numei in Dingdi i ti na kimupi nuam a? Ipi na kiuchatna um a? Bangma kiunau ka nei pua. Ka lawipa ma ma ahi, a hetthiam lona hetthiamsak ka nuam ahi. Okay, only 10 minutes na kimutua thei mai. Thank you, sir. Dingdi. Oh. Doki. Doki. Kei chu u Lalmat masang se zia tak umna pat hin thadoi hi talo ding ka hi. Kilungsiatna ziak ah. U Lal in ka chung ah teptelna la siam ta na. Tu'hin kei bang ka ti ta diam? Doki, panpi theina lampi la het ahileh ei panpi la. Ei la dok mai in ka genthei talo tai. Doki. He pu, thu khat hung dong ing ka aw. Thingtâng mite kipumkhat theina ding leh pankhawm theina ding ah nasêm sek Muana kiti kha le kha. Muana hi hilo chu ka he pua'n, zia lampi hin va ti la chun tangval a um ni zia mau chu ka dong la chun. Aw, zia lampi maw? A leh, ka kipâk in ama kha ka u ahi, ka kimupi nuam ai. Password. Tang ko. Na khut liau. Kang kipan. Burma hung kipan kai. Bang hi dang ho? Ka um un, ka mu nuam ahi. Kua na um a? Thingtâng mite kipumkhat theina ding leh pankhawm thei ding ah nasêm sek pa ai. Bako. Sir, mi khat ka man u bang ka lo dua. Kei le hung ka. Ding a. Khoi kipan hem? Burma hung kipan kai. Khoi si di maw? Ka u Muan ka kimupi nuam ai. Khuem la u Muan chu? Thingtâng mite kipumkhat theina ding leh pankhawm theina ding ah nasêmtupa kai. Sir, lungsiat tak in lei kimusak thei diam u? La khawngai. Alpha 1. Yes, sir. Lala kiti, Burma hung kipan. Ka man u. Muna ka man u mai ti bang ka law diam u, sir? Over. Okay, sir. La ti gual in rest da. A la koi ing ka, sir. Thank you. Out. Duty. Hoi la duty, hoi la duty wo. Oh, sir. Che, che di. Sir, hung te. Sir, ama hi hung kimupi nuam chu. Heu. Heu. A leh bawi, bang thu poimaw um a hem la hung zing a? Chu, chuti. Heu, bang thu poimaw um puai. Ka um lona sawt ta ka hung. La kiang hung tun chu haksa lawm lawm e. A leh Lal, in lam chanchin chu pha zel nai maw? A pha zel nai. Kiki kha le a dam zel nai. A leh, i pu bang chanchin ahi ta leh a dam zel na? I pu vang chu. Sir, message poimaw um e. Bawi, chomcha la chu aw. Hello, Michael speaking. Oh, okay. Ka nau hi, camp lam ah la pui inla, a la chawldamsak aw. Sir. Sir, ka lut thei diam? Aw, lut a. Bang thu hem? Nei, letter di. Ka thu leng paite'n puak u. Aw. Hoi kipat hi bang lekha thot ahi? Ka thei kei sir, from Kiki kichi. Acha. Ka pai kit ngal di sir. Okay. Yo. Lunglai a dai bang châm zing, bangtik leh la mêl mu kit ding ka diam, ti ngaitua in, thinlai gûk ah hin lunthi nei chuam zing a, nang la zia haw chu he phalo in, ânglai ah pom ding dang le nei mai thei ta la tin. Himaleh, kei chu lam bang la hung let masia ngâk dingin ka um ta ngal a. Chuleh, U Muan, Lala kha la kiang ah hung ding ka hi, ti'n a hung pawt a, la kiang ah hung tung nam? Chun, pupu kha Challianthangte khut lum in buan le ei la chansan tai. Chuleh, Dingdi le Lala mat masia jail ah um ding ahi ta, ziaziak ah chun bangkim chu la khut ah kinga ahi. U Muan, ka thaikawi hi la mu a, lem la sak ahi chun, kei le ei hung pui mai ta'n. Ka jet khi kha lawk zing nai maw? Nang bep la hi sim lei ah ka kinepna. Nang hung ngâk zing. Kiki, Kalaymyo, Burma. Aw di, la dam zing nai ti thu ka hiat in, ka sui lung a muang e. Kei le nang bang sui lung leng in, hun te zamual lei liamsan zing. Nang ngai puan bang ka bang zo puai, nang le ginum in na um zing in. Nang bep la hi e ka kinepna. I nunlui mitthai in a cham zing, nang ngai a luanthi nul bang theilo. I lenna tanggam dum di liai sun, lunglen a zualsak diak sek hi. Nang ngai puan bang ka bang zo puai, nang le ginum in la um zing in. Nang bep la hi e ka kinepna. Lenna tang dang in chu zo maleh, sui lung in kingil thei ngailo in, kumtuang a ka thai âng lai chang ding, lian thei ka kinepna la hi. Nang ngai puan bang ka bang zo puai, nang le ginum in la um zing in. Nang bep la hi e ka kinepna. Lala. Boy. Bang a ti lungthim neu a zia tak lai tak a hi le a? Chia kit inlang, Dingdi jail ah um chu dam tak in va puidok in. Dingdi jail a? Chuleh, Pupu thattute zosia chung in phuba hung la inlang, Dingdi tawh date 26 ni leh zia tak mun ah hin dam tak ah i kimutua ding a. Kei chu nasep ding thupi tak ka nei ziakin hung man lo ding ka hi. Zia la pistol ding. I mission gel i sukpi ting ding ahi. Heu, boi, bangma lungkham kin, chia zing in, dam tak in. Heu. Officer in charge um em? Um e. Va kimutuapi ing. Hi, Commissioner. Come in. Kichu ha. Dingdi kha Lala umna, Lala dongdok ta ve? Ka dongdok theina hi ve. A le, tu chan Lala dongdok theina lo chu, sum leh pai la poimaw hem le? Ahi puai, keihon ka dongdok zo hi min, nahon min dong leu chun phan te. A le phai. Singapore ah tha khat tha ni vel cham a chia ding ka hi. Ka hung tun masang ah kuama bail la piak lo ding ahi. Ahinla ka thudot pen hi Lala dot tei tei guat ding hi aw. Tu'hin Dingdi ven malam ing ka tin chia ding ka hi tai. Aw, ka sei bang chun la bawl nau e. Thank you. Hello. Bang le na police te thu gen ka la dong. Ha? Singapore chia ding ka hi. Ka hung kin masang police te kiang thutak la gen lo ne. Ka hung tun kin ni chu na hung na ka lak ni le he. Ka chi. Khai le, tuni hun ah hin meeting chu a la pan kha tai tin u. Tuni i gen ding uh hileh, i movement uh, Zo movement i nei pen hi, hotu cha um tak tak ten tuni hin unau laigui khat chop i hiu ti hi gen lo in le he ua. Ahinla, eimau leh eimau kituaklona ziakin gam pathum in khenzak in um tau. Zia chu India, Burma leh Pakistan ahi ta. Ahinla, a kikhel bang zing ta maleh bangma ahi theilo um pua. Tu a khangthakte'n movement i pat uh hi a dâltu leh Zo unification a pang nuam lo um ahileh, tu leh tu hi a chungthu sukfel ngal hintin, a ziak chu movement nei kihi ngal a, gam leh nam â ding ah toi le din, sumsialte â ding ah hin Zo lei hin mun a um ta pua. Awle, leaderte'n la ngaidan uh fel tak tak in hung gen. Kei simple political leader ka ngaidan in, education le technology, social economics, infrastructure, le thil dang dang. Tu ena movement ei nei hi ṭha ka ti naw hrim hrim, a nei tasa hi khawm ṭhangpui naw hrim hrim ka ti. Ken zong, tum lam political leader in a hi national movement di pen hoihsa nailo ka hi. Bang hem chi le hoi ka sak lona point ding gen ding.